paquete. Aquí no sé qué será, pero vamos a ver. Tijera sin punta, importante. Bien. Vale, 3, 2, 1. ¿Qué es esto? ¿Qué es esto? Quiero contar pánico. Oh my god, Dios. Ya está. ¡No! ¡Dios! ¡Es enorme! ¡Es enorme! Lo voy a girar, vale. ¡Es enorme! Voy a quitar un momento. Esto lo vamos a dejar por aquí. ¿Qué es esto? ¿Qué es esto? ¡Qué chulo! ¡Es enorme! ¡Dios, cómo pesa! Miradlo. Es enorme. Vamos a abrirlo. A ver. Bueno, vamos a calmarnos. Bueno, está costando. Está resistiendo. Vamos. Dios, qué grande. Miradlo, acercarlo. Miradlo. Vamos a sacarlo. Enganchó la rueda, boludo. Así, va. Lo voy a sacar en 3, 2, 1. Miradlo. Es casi más grande que la mesa. Bueno, esto es. ¿Qué me dice? ¡Mirar este cochazo! Y como veis tiene suspensión en las 4 ruedas. Como veis tiene una autonomía de 40 minutos, perdón. Y ya iremos viendo o irás viendo lo que hace. Y vamos con los super planos. ¡Uy, que se me olvida! El mando está aquí. No lo había visto. Está tan emocionado con el coche. Vaya pedazo de mando. Y aquí tenéis el mando, como veis, tiene diferentes velocidades, tiene esta rueda para girar, muchas cosas más que os iremos enseñando. Este coche es un coche. Y esto ha sido el mini resumen de mi nuevo coche y lo vamos a cargar y vamos a ver cómo anda y cómo se funciona. Y estaré atentos al canal que se vienen vídeos muy chulos. Y hasta aquí el vídeo de hoy. Si os ha gustado, darle a like, suscribiros y compartirlo con vuestros amigos.